Where is my shoe? Where is my clothes? Pay me my salary. I want to marry. Ah, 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 ah. Hello, my people. How una dey today? Ah, today na another wonderful day wey God carry us come see. And we dey thank God for this wonderful day. And today, una dey watch this program or listen to this program wey dey come to una, the program wey we dey call Area Tori. And this Area Tori dey come to una for Procyon Radio and Television. This na the station wey be say e dey bring different different tori come give people. E dey educate people, e dey make people eye open to the things wey they no know before. And today for the studio, I get Grace Adebayo with me. Grace, I dey welcome you. And then I get Gloria Enoch for the studio. You are welcome. My area people, I greet una o. Today, the topic wey we wan carry come give una na the money wey dem dey talk say e new for this our country, where e dey, where the money dey, where e enter. Why we dey talk say where the money dey na because we no dey see the money o. So make una dey with us for studio, make we give una little little experience wey we get for our area. All of them carry their own experience come. I no know for una area whether the money full ground for there. If e full ground, una fit come meet us, abeg, carry us go there. Make we go get the money too, because we dey find am. Well, well. Make una no go, make una dey with us for Procyon Radio and Television, so that we go continue to dey talk this better tori wey we carry come. Now, Grace, Yes. I wan talk about this new money wey dem talk say dem carry come. And this new money wey dem carry come, dem talk say our Obodo Bank, that is the general bank wey dem dey call CBN, dem talk say this month end, whether na 31st, as the month dey finish, January. Yes. Say dem no wan see old money again. Na so dem talk. So e come be say dem don make law be that. Yes. Say this old money, dem no wan see am at all. E wan finish. Make e finish, make e end for that 31st. Anybody wey hold am, e mean say you no fit use am buy anything. Anything again. So, meaning that they don get new money wey full ground. Ground full everywhere. Full everywhere. Berekete, wey everybody go dey use. So as they say the new money don come, as e be, may I tell you, me, I never see that new money like that. Even me, the one wey I don see, I no sure say e don reach up to five. And you know say, may I tell you again, say this new money don bring many problem come. Well, well. E get one video wey come go viral, wey one woman, wey the man go chop food for her restaurant. Yes. The woman come dey pay the money. The money to her. Na so this woman, the woman say she no know this money. This man na thief. Which kind money e carry come dey give her? She naked am. Finish this man for there. So I think you see say our government no dey let us know many things before dem do things. Eh? We carry them as our leader. Dem for educate people, open people eye, make everybody know say, see as this money be, so that if this money enter, everybody go know. This man for no face this embarrassment. You understand? Yes. So I wan ask you for your area. My own be say, the day wey I go ATM go comot money, you know say many ATM na 10, 10,000, 10, 10,000 dem go dey give, if no be your bank. They come dey comot the 10, 10,000, inside 10,000 na one new 500 naira note na I come see wey comot. One like this. At least you see one. Inside me, I keep that thing inside my purse. I no gree spend am. That's so. Apart from that one, the remaining money wey I comot, nothing follow am again. No new money follow am. All the ATM. So I no know whether for your area, Grace, because you know say you get provision store. I get. Whether they don bring am plenty for your shop. My area people, I salute una. I know say wetin I wan talk, I know say e dey everybody mind, e dey everywhere. The thing be say we no dey see this new note. We no dey see am at all. We no dey see am. And the few mass wey we dey see, e no dey pass either for in a week, if you see maybe 200 naira one. Another week come, if you see 500 naira one. That's if you even come across it be that o. But for my own side, I fit count how many times wey I don see the new note. E never pass five times wey I don see am. You see? So I dey wonder how the government wan take do wey be say they say na the 31st of this January, Na im dey wan make the money, make we no dey use the old note again, e go become useless. Me, I no know how they wan take help us o, because this new money, we no dey see am. Maybe e get some big people wey dey hide the money. Make dem please, make dem bring the money come outside, because we ma, we wan hold the new naira note because we never see am. We dey find am, we wan hold am, make our hand touch am. And most people sef, we never know the money well well. Like the story wey you just talk, she go attack the man because she never sabi the money. As me, this money don dey for ground, everybody don dey hold, everybody don sabi am. That kind embarrassment for never happen. But even they make the new money, e never too tey. But they wan talk say make we no do with the old one again. So they for give us time. See am. They for give us time, make we see am, make we know am, make we know the one wey good. Make we know Nigeria, we dey very brilliant. Before we go dey collect money wey be say na fake money. You understand? Nobody wan lose this small money. So Gloria, wetin you get to talk about this new money? My people, wetin me I get to talk about the money be say, for my own area o, one woman get 200. This 200, na so you shout, "Ku zo ku gani sabon kudi." So e come become new thing to people. Na so. Many, like, nobody get am around here o. As she just get that 200, na so she raise am for, "Ku zo ku gani, make we come see o, new money." All na so we rush reach there. This one say make I touch am, this one say make I. That means the money no dey. E no dey. Dem no see. You see? 200 naira o. So if you wan go withdraw money, like that day, I reach POS, I say to give me 5,000 naira. The money wey the girl give me na old money be all. I tell say, "Ah, shey they say na new money?" He say, "No, mama, that new money never enter her own way o. She ma never see am." You see? So how, I no know how we go take do wey be say 31st don near. E don already E don already come o. As the money no dey our hand, the new money no enter, how we go take do now with the old one wey dey? So na we no know. That is why we say to make people chook mouth for this kind matter too o, because e go hard make say just like that the old money go disappear. Instead dem go extend, make we dey use the money small small, new one dey come, old one dey go, na so the money go come go finish for our hand. But if they just say they put law for us, I no know how e go be o. You see? So e come be like say this new money matter don dey bring plenty problem for this our country. Why I talk so be say the day wey I go market, I see one guy hold bag. Only God know where he get that money from. As he hold the bag, he come dey shout say 1,000 na 900. 1,000 na the, wetin be that? You no dey sell the new note. Dey sell new money. He say 1,000 na 900. Make una come see o, see new money, who want? So how you come be for this country? Say new money go come. Instead wey this money go just dey flow dey go quietly. Everything, see the old one. People come dey use opportunity to keep the money so that they go come dey use am do business again. Until you see how our country dey go. Anything wey dey happen for this Nigeria, na so people go come dey use that opportunity to come dey explore other people to make sure say dem collect money wey belong to another person forcefully, make dem come turn am to their own. How you go come sell 1,000 naira, say na 900 naira, comot 100 naira, comot 100 naira for person hand because dem talk say the end of this month, the money, that the old money, dem no wan see am again. The money don become useless. E come be say even some places, dem go tell you, e get some places like church now go fit tell you say if una dey bring offering o, make una no bring old money. Old money. For my church already, they don already announce am. They don announce am. Yes, they don announce am for my church. You hear that? Say on Sunday o, if you dey come church, you bring old money come o, make you know say you don drop offering for God. You see? You just come play for inside the offering basket. You see? So if you dey come church, make you come with new naira notes. Make So now wey the new money no dey our hand, how we go do? E mean say that kind announcement, you go make some people no come church. Because na old money I get. You see, and that na the old one na im dey people hand. So and the person, you no go like to embarrass yourself say you wan carry old go do offering. Money. You see wetin dey happen for this our country now. E don create many problem for many places. You understand? Eh? Abeg una, if una dey hear us, those wey dem don make announcement to for church, make una go church o. Make una carry una money go. The old one go. Make una carry am go. Anyhow, anyhow, dem fit collect that money come go bank, go change am. Go change am again. If the new money come dey there. If the new money no dey, make e dey for bank. Make e dey wait for the time wey new money go come. Because e no go stop us from our activities. If government wan, which advice una wan give government now? If government really wan make sure say dem keep this new money wey come, wetin una think say make dem do? So that this our country, e no go come turn to another thing for us o. You understand? You wan go buy food stuff now, you no go fit buy. Because you no get money. The one wey you get na old one. Na old one. And now nobody, maybe people no wan collect am. Wetin una wan advise government? So, we know say our government dem dey try, dem dey better people. Na our people, na we put una for there. We know say una put us for inside una heart. So we wan plead, we wan beg with una, with God. Make una please, make una no make us, make we dey fight because of money. And this money na dole dole be say everybody must hold am. Na wetin everybody dey hustle for every day. So we dey beg una with God. Make una please, make una extend these days and make this money flow. Anywhere wey the money take dey hide, or if you get some kind people wey dey keep the money, make una do investigation. Make this money come outside. Thank you. Make all of us touch am, make we feel am. We ma, we wan see am, but we no dey see am. And then please, we dey beg una, make una extend the dates. This 31st already come. How many days now the month already end, and the money, the old one, na im we still dey use. Thank you very much. Grace don advise her own. Gloria, which advice you get to give our government? My own advice be say, now wey be say month dey end, dem dey pay people. So our children wey dey do small small work for people. So if the new money enter well well, as we say, make dem try make the new money enter, so that dem go pay our children. The money wey dem go bring come house for us, make e be the new one. New one. Because if our pikin, the oga pay am old money carry come house, why be say some no dey pay dem that 31st, e dey new month na dem dey pay dem. So if dem bring old money come back house, e become useless be that now. Yes. So I beg dem, make dem release the new one, make e enter everywhere, so that the ones wey dem go pay dem new money for the, as month dey end, make e be say na new money dem go pay dem, dem go bring am come back house. So na the advice be that, make dem help us release the new money, make e circulate, make e enter people hand, make e reach us where we dey house too, because na our children na dem dey give us. Na so. If dem come give us old money, I go say I no go collect pikin because e dey useless. So e no come cause problem for us. Na so. Even with the family. So our government, una dey hear us, we dey beg una, abeg, make una release this money. Anybody wey dey hold am, dey keep am to make sure say e cause problem for this our country, God no go happy with you o, because this our country na the country wey God don bless. As God don bless this country, abeg una, make una appreciate wetin God do for us. Make una release this money. Make una no hide am, make una no sell money. To sell money again, make I tell una, na sin. E no good. How you go dey sell money? Money wey dem do for people, make dem dey take help their self. Una dey sell am. If una dey sell am, I don tell una, e no good. The thing dey una head. So government, we thank una very well for the idea wey una get, and we pray make God dey lead una to the right direction so that una go fit lead us well. Well, so with this one now, we don come to the end of the program wey we dey call Area Tori. And as una don hear this program, e dey come to una from Procyon Radio and Television. Now, I wan appreciate our people wey come studio, Grace Adebayo and Gloria Enoch. I wan say thank you for coming to the studio and the wonderful advice wey una give our people. My name na Sarah Agbon. Make una dey dey with us for Procyon Radio and Television, and make una continue to dey shine like the star wey una be, because una be star. Bye bye. Where is my shoe? Where is my clothes? Baby, my salary.